Faasila silanga, pol kalame fesoasoani o loo faatautai matagaluega o pisinisi ala manuia ma leipa. Faasisi la atu i le mamalu o tagata lautele faapea lau fai pisinisi ia po kalame fesoasoani o loo faatautai matagaluega mo le atinaʻeina o pisinisi inisi o vaega o loo taʻua i lalo mo le manuia o le tamaoaiga o Samoa. Pol kalame fesoasoani ma taʻiala eaga vaai vaega muamua. Pol kalame fesoasoani mo le tuusaunoaina o tiute mo atinaʻe o pisinisi tauturisi o loagaosi faifaatoʻaga ma faigafaiva. O lenei pol kalame fesoasoani o loo taumafai e lagolagoina le atinaʻeina o pisinisi tautagata tafafao mai mo mai fafu turisi o loagaosi faifaatoʻaga ma faigafaiva e ala lea i le tuusaunoaina o tiute ma o loa faufale ma mea afale faapea o loagaosi mo le faaogāina e poloketi agavaa. Ua taliaina i lalo o le tulafono faatonutonu o tiute puipui poloketi o atinaʻe lua o tasio. Atinaʻe taufaitalemālō ina ia agavaa mo lea fesoasoani e tatau ona iai le laisene faipisinisi ma ia restala i le lafoga mo le tau faaopoopo o loa VAGST. E naʻu faitalemālō e faamea faleina atoatoa e agavaa i lea fesoasoani. O talosaga mafai ona agavaa mo fesoasoani mo atinaʻe fou ma atinaʻe o loo faagasolo e aofia ai. Pisinisi o loo faagasolo atinaʻe e agavaa pe afai o le atinaʻe mo le faalauteleina o le faletalimālō e lē laloifo ma le fā potu po o le lua fale taʻitasi e faamea faleina uma. Atinaʻe fou e agavaa atinaʻe fia fausia potu e sefulu ma le lua pe sili atu po ni fale taʻitasi e faamea faleina uma. O le taua o faia tupe teu faafaigaluegaina mo le poloketi po o le pisinisi o fia talosaga ia 8 miliona pe sili atu tala Samoa. Atinaʻe taugaosi o loa ina ia agavaa mo lea fesoasoani e tatau ona iai se laisene faipisinisi ma ia restala i le lafoga mo le tau faaopoopo o oloa VAGST. O loo iai le sini autū o le gaosia lea o oloa mo le maketi Samoa ma atunuu fafu. Atinaʻe taufaatoʻaga ina ia agavaa mo lea fesoasoani e tatau ona iai se laisene faipisinisi o loo iai le sini autū o le gaosia lea o fua faatoʻaga mo le maketi Samoa ma atunuu fafu. Atinaʻe taufaigafaiva ina ia agavaa mo lea fesoasoani e tatau ona iai se laisene faipisinisi o loo iai le sini autū o le gaosia lea o ia po ni oloa gaosi mai ia mo le maketi Samoa ma atunuu fafu. E tatau ona iai se laisene o vaafagota faatulafonoina i lalo o le tulafono mo le pulega o faigafaiva lua o tasiono. Vaenga lua Code 121 fesoasoani mo le tuusaunoaina o tiute mo pisinisi laiti. O lenei po kalame mo le tuusaunoaina o tiute ina ia una ia ai le atinaʻeina o pisinisi laiti Samoa e aofia ai. Pisinisi taufaatoʻaga lafumoa gaosia o oloa mai fua o faatoʻaga ma le faatauina atu i maketi fafo pisinisi gaosia mea taulima ma le eleina o laʻei ma le faatauina atu i le atunuu ma fafo atu o Samoa. Mo le agavaa i lea fesoasoani e tatau ona iai se laisene faipisinisi ma ia restaraina i le lafoga o le tau faaopoopo o oloa VAGST. Tatau i le pisinisi ona ausia tupe maua e tusa pe sili atu foʻi ma le selau tosfulu afe tālā i le tausaga. Tatau ona restalaina i le matagaluega i lalo o le vaega o ēlei ma lavalava gausi pe afai o loo talosaga mai i lea vaega. A o leʻi tuuina aloa ia mai se tusitausaga auā le iloiloina e le matagaluega. Ia tuuina mai ni faamaumoga o maketi o oloa tuuina atu i fafo ma le tau o nei oloa i tausaga taʻitasi. Vaenga tolu, pol kalame fesoasoani mo le tuusaunoaina o tiute mo le atinaʻe o pisinisi tau femalagaiga i le ea po o vaalele laiti. O lenei po kalame alemālō e fesoasoani ai i le atinaʻeina o pisinisi tau femalagaiga i luga o le ea po o vaalele laiti. Ina ia agavaa mo lea fesoasoani e tatau ona iai sasao o le pisinisi i le atinaʻeina o le tamaoaiga o Samoa ma ia talafeagai lea auaunaga ma manaʻoga le mamalu lautele o le atunuu. O se auaunaga e fou i totonu o Samoa ma o le a toe faaaogāina ai ni auala uia i le ea.
ua le toe whaongaina pisinisi wa alele sa iai mua pe o le atitala ina fo inisi o au wala uwi a fou. E le o whaia lea pisinisi po lea ua onanga e le e ona le talo sanga i isi atunu. Mo nisi whamtalanga e whatau nei polo kesi sosoani whafsota e maile vaenga mo le atina o pisinisi ma la manuia i le telefoni lua ofa whatasi po le lua ofa whalua po le tolu lua lima whavalu. Pe asiasi mai fo ile funga whalewha o le fale mo tawi o whalawelawe whafose ia pia whaftai pulotu Linden Tuling ofisili o Pulenga.